Siaga, siaga. Nggih. Pikir. Pang ada ceciren ciné pesu. Lah, pang ada ceciren ciné. Réh. Yén dadi mencang bedik, bedik, tinggal bedik, bedik. Apa bas biu, bas. Nabi mani dia aja ulang. Nah, kita apa bener? Oh. Ada né jadi lagu. Wah, ya, coba wi rasa. Wih, wih. Wah. Ini ada mau kumpul lawan semua semetonan. Di genah sana becik. Déwa Ratu Beli. Ratu Amut saja beli. Kéngkén raos adina apa beli, beli. Hari sedepak anyar semeton uli dija adin suba. Sida. Déwa. Mangalani awé pikir. Nih, suba. Pinaka pemimpin. Nah. Men. Nah, nah, nah. Pikir dong. Tadi ini paling tepuk candi jalan, ping aja, ping telon, ping ora tuh, ambil ora tuh. Cara nabi, cara nabi bingung di tepuk candi. Saja di bingung tuh. Apa ngerasanya? Apa ngawenan di bingung? Ini aluh hidup di zaman ini, ya. Besik kadang-kadang beli bingung, kadang-kadang beli bingung. Sing kena ban beli munduk kan buka dani. Sing kena ban beli kangin. Oh, bisa dapat beli liang atas buka dani, presiden semeton tawang beli, sakéwala unduk beli sing tawang. Tawang gitu. Beli sing nama kangin kau, sebenarnya beli sing kau nganggo putih kuning. Putih kangin. Auh kuning. Lalu apa? Yang mau ayah, mau ayah. Dia bingung. Wah, awalnya. Idah-idah beli ngaba pejati, idah-idah beli ngasih jauh, kalau sing kawat. Karena sirah ini sing nepuk. Nah, sing ulu ini sing nepuk. Yang manusia tanpa ulu, vitamina yang kalah. Sing seken banget. Beli, supaya beli kéweh. Heeh. Mapan ulun beli sing tawang beli, kena beli lantas itu mawinan beli bingung. Tuh. Tuh, bingung kena. Cang, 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 itu pemekaran diri, langit ada bawah, itu sekat hidup cang. Ngancaran itu gedé, tapi kumpul bencana. Beli terlalu buku, raos anak, kemo mai ajaknya, kemonya, mainnya. Sing ikut sekuet saja. Sujatian kena, itu sing tawang, kan. Nah. Nah, pangangsan-angsan tawang itu. Oh. Ada lantasan pinaka lelingsir. Nah, coba. Kamu lelingsir ané suba lekad mawan, ya, betul, dan itu kan jalan. Nah, tuh, betul. Mana ada bapak, saudara? Oh, perjalanan pasti bapak, betul. Perjalanan luar biasa. Perjalanan. Mai, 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 po, po, po. Masih kang liang ngajak beli sana. Oren, dek, oren. Ada apa, ada apa, ada apa? Nih, beli, eh. Pun paling itu ini sebab iya kan, ya, perjalanan. Paling bener ngalih kecil ini, eh. Nah, jadi bapak mulai. Ini atur satu. Apa mawinan apa satra wang-wang binatang? Oh. Nih, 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 nih. Nah, nih, nih, nah. Ih, suba ada sandang bedingan tiang bapak. Apa mawinan aduh? Terah wang-wang binatang. Kéné, bukannya suba terah. Satu minang ida wang banyak. Pengaluh jagat. Pesengan Arya Wira Raja. Wira Raja. Nggih, bertemu tangan kelawan silih tunggil putra dané Ki Arya Gleteng. Aduh, aduh, aduh. Bertemu tangan kelawan putra dané Dukuh Gleteng. Itu amat-amatkan sira Rama. Arya Wira Raja né, nah, kena ngelah lukur. Ya, siap. Kena ngelah lukur, patut kena bano sakéwala, kena ada lukur-lukur, pada bener-bener ngalih muka, apa mawinan? Man. Sing perlu bener ngalih muka, suwiré bener ngelah muka. Ada sing agung, ada kacau. Dadi adipati di Jawa Wétan. Wétan. Nomor lawe, ya. Nomor lawe, ya, Bang? Dadi adipati. Terang, di depan banyak ide. sira. Apa Ida Kyai Agung Anglurah Wiratih Mantra. Nih, nah, jadi pangaliu bapa nyatua, bahaya satua jadi sakéwala. Satoren bapa nyatua, panganas pangaksama. Nah, tuh, ini. Ini jadi rega tua, tuh. Sing dadi gua apa? Itu masih pangan bapa tunas pangaksama. Paling Ida Betara Betari langit tumadak. Kang kakening sot-sot rupa rawa. Wah, pamrih. Benar, Bapa, benar, benar. Om Kesan Kawiyang Beli. Yang keris kala Ida Kyai Agung Pinatih Mantra né silih tunggil ngiring Ida I Gusti Agung Hamengkubuwi Wirata Mata ka Bali. Ini satuan. Ini satuan apa? Sigara, sigara, sira. Sang tambah mabungu. Wis tanda wahyu kita nang kaku candra. Jangan, jangan, Tuan. Wénten kekalahan. Watek ikanan para arya sami. Mapan sampun sah moksah sira Dalem Bali Puri Purwa Mangkunegaran Sri Asta Sura Ratu Banten Uning Bali Bangsa. Kapidan mangkin kalang kaja anggaraksa keketan. Kéné sira Arya Buta Waringin suni pasira maring Arya Kenceng suni maring Tabanan. Arya Luh maring Kaba-Kaba. Arya Setung maring Carangsari. Arya Kadukan maring Kanan Tangkas. Arya Buta maring Mangmal. Duh, sira Arya Telanjang maring Kapal. Arya Bledeng maring Pacung. Katekanian sira Kiai Anglurah Agung Pinatih Mantra, sumenep pasira maring Ketelang. Ngrumasa kateh tarikanang rakabeh sapuné Ida Dalem Ketut bakal mangkat di bumi Bali. Ayo, sira! Wah, ini. Iya, iya, iki sira Anglurah Agung Pinatih Mantra. Sabda manika, anuh, manika mungkin. Sigria! Bawa balang mantap, mantap. Sigria, sigria, pemantap, ungguh di kanan luang kesuan-suan. Maring Pacung, maring Tabanan, maring Klungkung, maring Kaba-Kaba, maring Carangsari. Makanya, sigria. Itu perjalanan, kan? Itu perjalanan ini suba liwat. Pinatih mantra angadakaken sira disubané jenek di Kertalangu. Makarya buli tur wani kabating para panjeraken. Musim karang ya. Aduh, Man, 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 kéngkén, kéngkén. Walih, walih kita Kiai Anglurah Agung Pinatih Mantra. Man. Angadakaken sira Ki Gusti Agung Pinatih Kerta. Saking Pinatih Kerta angadakaken sira nggih. Ida Wang Pinatih. Wang Pinatih. Saking Wang Pinatih kéné angadakaken katlini putra. Bin madué putra. Oh. Abesik, sing kapertama, kang pandengeran. Sira Ki Gusti Agung Pinatih Tingit. Putrane semeton sareng kekalih pinaka Ida Ki Gusti Agung Made Bija. Né nomor telu, nomor telu lan Ki Gusti Gede Tembau. Gusti Gede Tembau. Amin. Oh, Temuku. Temuku. Salah, ya. Salah, gitu. Wangi kok niki tepuk tiang napi, ya. Yo, Gede Temuku. Orang ingat, ah. Ada ngatakan, ané ngentin kaprabon Ida Wang Pinatih, Ida Ki Gusti Agung Pinatih. Nggih. Nggih. Ah, suba lantas kéto, mara Ida ngatakan putra saiki, maka ngaran sira Ki Gusti Agung Pinatih Resi. Nih. Nih, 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 di sana langu, nih. Oh. Nang di kota langu. Yang kadén luar atau sikil sing wong, gitu. Nah, ini satuan. Oke, dong. Ini belum satu apa mau ini ada, anda satu pekato. Nih, anak-anak, aku ada tiang, pasti malu dia. Uling ini dekat. Apa mau nang ada karya anto sapu pekat sote. Ya, tujuan nih. Tuh, cara satuan apa malu ini pada Cina sing luar. Ini pada baos itu apa? Jadi baru ke satu. Sigara, sigara, sira pibanak papungung mustari apa di karang kadu cari dia. Sira. Jadi mantu. Wah, suba bang pepalikin idup bapa suba jalan bapa. Abesik kaki-kakimu séwata guna beja. Nomor 2 semara usaya 20 tengah yusa. Nomor 3 di tengah itu sarwa jana. Nang nomor 4 né bakal jalan bapa. Sing dadi pati laring admin anu paguruan. Tuh, tengah ibu bapa bakal moksa tanpa sawa. Mapan bapa suba lajin sasana kalepasané kéto mantu. Uli bawa makan tanah makan minum Yai Abdullah Agung. Adil, adil. Oh, di dalam, Pak. Iki sira ora mati nganiku. Walu bapa wigaga wicaksana ngaji. Kelana walih olih Ida Ki Dukuh Batung duking Muni Bunga saking naon? Apa mimo leluhur titiangé nguni nak pateh ning kesidian. Dong obat kadi paling. Mau sembajang setan ani ngalaken sawa. Yang mikirni atian emang kadi udah. Sira wantian asemu kawangan Gusti. Iku wantian cepeng kali. Ih, jeneng mantu yang gitu jeneng ngraos. Ora langsung ngampes. Jani lan cepuh keliatan sini. Yen mepet pate iki bapa bakal ndang moksa kang bersama. Itu yen bapa bakal nuju laksana. Dua, sakala anake buku memo sahitung kadua. Lama kan mabuat kita kan lalo rukun mestabel. Maka dia. Sigara, sigara, uninget ari sodar dina suka panggung di dua purwa dijelaken di kanan sabda. Lawas iki. Bondang dasa loro lawas iki. Oh, mangko di kanan sabda. Oh, iya, di kanan sabda. Dadi tiang sengulah tiang bapa. Ada atas satuan bapa buku gitu, betak tuh. Sik, sik, tak, tak. Rasa puan bawaan. Sing nyadulin, dasar. Apa mawinan ada? Kebangun. Karya antuk sapa pekasa cara satuané bapa. Nah, tuh, ya. Tugas tuh rumah nangkil, ya, sing. Tugas tuh rumah nangkil. Sing aé, ya, bapa. Ini tawang. Tugas bodoh. Oh, aku bahasa pantuk kantis. Megelo kakening sapa? Oh, nah. Iku pidaman leluhur jenenge iki sukun iku. Duh, Masku. Nah, nih, sunatan sabdan itu. Dari mana lantas Pandawa itu? Sesapu, dané madan Bisama, dané madan Kawastun. Tuh, dané madan. Oh, sida pinatih Resi. Déwa. Tuh, lantas mawinan Batara Langit suba pakulun. Ida kriyana apa adané Kiai Pinatih Resi. Napi pala Aduh. Sawinan jani, pajalan beli kelawan cai kita masih semeton, ajak onyang, lah jani bertingkah melaksana aja. Tuh, pajalan beli. Kewala betul nganggo parisekel. Jodoh nganggo tengah-tengah. Suwene pecalang lingsir sing linggih, perjak wan semut, kesah uling di kerta langu, semeni pusila maring alas bunga, di padang alas, suba lantas seketo pit di griya, wayah kampung sanu. Kesah uling itu waro, kita ketuliku. Ah, padan Gusti pinatih kinyek. Oke, itu pemargin itu. Dadi pemargin itu, itu. Di sana kala itu lantas ada nyusup pewaston. Ah, Ida Naga Lima. Bismillah, lantas sing laut. Sedang. Lantas sing kesuluk penganan bumi tuliku. Itu kita ringking penganan naga. Aduh, suwat. Kekaryan pengadaran agung pinatih. Oh, belah bedingan. Suwun bener. Suwata ben ida kesah kesulan. Apa ngawene madan? Apa ngawene madan? Iku susul-susul kesuwene cenik tongos. Oh, gitu. Oh, bedane cenik, jane jane nung masih cenik. Oke, walau tu cenik itu anggotan suwati, ini kita pada leluhur. Api gedé, api gedé, ini benung tongos lengah, api gedé, ini benung pulau gedé-gedé, membakti benung sing masih tanpa guna. Tanpa guna. Ida wan apa tadi? Oh, mati bija, si kesah uling di Kertalangu sundi, pusaka maling penatih. Itu ida jumeneng, itu juga nane madan, nane gumine penatih. Ah. Sila igete temuku, sah saking Kertalangu, sumeni pusira maring sigaraking belah matuh buruane jani. Buruan. Telo wong di buruan, mara lantas sing ida fungsi Tebo Saya. Uling di Tebo Saya angkara ada pengajaran penatih di Tebo Saya. Begitu. Uling di Tebo Saya ada lantas sing kisah. Ijo kisahane, Po? Oh, ada ke Batu Sepeh. Ada ke Limbang. Oh, ada ke Mawang. Bapa nak kawasan ke dah. Sila Mawang ni. Ah, pernah bapa, bapa. Oh, bapa nak. Oh, bapa. Bapa ni, Pak. Ya, bapa ni Mawang, kawasan ke dah pinatih. Jenang mula tani, penyeng ajak jabat tangan, ada. Wah. Sing ada itu. Ora wilayah jenenge mula tani ben lacur ben biasa. Sing. Oh, betul, betul. Man, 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 kejang sudah ketulan apa ngawit jani bener kok gampang. Suwine podo. Bocaro pegat sot ando satu. Oh, lantas sing mau besiken sangkalen tanggal 6 ini anggon pitukuh besik warga pinatih yang pentingnya ini anu kebanggaan. Dong lacur iki galena. Nah. Dong sugih iki bener. Nah. Nah. Man. Wang nyamun lebih doang. Saling isi sing ada kok. Wang bener lebih nyamun. Kenapa? Tuh dan saling isin. Awin ada pengalung no ne maro apa aja tinggal. malu. Oke. Sok alo ayu tunggal kabéh. Jangan aja. Oke, bisa. Nah, jalan untuk Santi, Santi, Santi. Oh. Ketua DPRD Kabupaten Gianyar, majeng ring Manggala Paiketan Pasemetonan Arya Wangbang Pinatih Provinsi Bangli, titiang nunas taler majeng ring Ketua Mahakerta Bang Manik Angkeran Siri Mantra. Taler Ketua Paiketan Wargi Arya Bang Pinatih Provinsi Bali. Majeng ring Anak Agung Mayang SH, Wakil Bupati Gianyar, punika taler Gusti Ngurah Anom, owner Krisna Oleh-Oleh, titiang nunas mangda munggah ka panggung. Sané mangkin titiang nunas palegan kaping kalih puniki, sané jagi pacang foto bersama. Nah, titiang nunas majeng ring Bapak Bupati, kasarengin antuk Manggala DPRD, Ketua Umum lan Ketua Mahakerta mangda tetep ring panggung. Taler titiang nunas majeng ring Ida Resi Agung Pinatih, Ida Bharada Resi Angga Dwipayana, Ketua Sabha Pinandita, Jero Mangku Ketut Wisnu ST MT, taler majeng ring Doktor I Ketut Mudana SH MBA. Titiang nunas mangda munggah ka panggung. Inggih sané mangkin, sané kaping tiga, Ketua Harian AWBP Provinsi Bali kasarengin antuk rombongan, taler Ketua Panitia Tenun Giri Rasa, titiang nunas mangda ka panggung. Jagi pacang foto bersama kasarengin antuk Bapak Bupati, Ketua DPRD, Ketua Umum AWBP, lan Ketua Mahakerta Bali. Nunas majeng ring Manggala Yowana Arya Wangbang Pinatih Provinsi Bali kasarengin rombongan, punika taler majeng ring tokoh masyarakat sané sampun rauh rahinané mangkin mangda munggah ka panggung. Inggih, sakadi punika paletan parikrama rahina mangkin. Sadurunge Ida Dané lan titiang jagi pacang ngaturang boga, titiang uningayang majeng ring Ratu Ida Dané. Para semeton mangda sami, panglingsir mangda sami pamekas, Bapak Bupati kasarengin antuk Bapak Ketua DPRD, Ketua Umum Paiketan, Ketua Mahakerta, malih jebos yéning sampun bosan ngaturang boga semantra, titiang tios sampun budaya. Pét pradé, Bapak Bupati utawi sareng Bapak Ketua DPRD wénten pamargi tiosan jurusan, yéning pét pradé jagi pacang mapamit saking acara. Inggih, sané mangkin, Ratu Ida Dané sareng sami, jagi ngiring titiang, anyuta rasa boga samatra. Inggih, durusang.